Tengo miedo de hoy, tengo miedo de la soledad, tengo miedo de la sociedad, tengo miedo del Estado, tengo miedo del presidente, tengo miedo del ministro de Defensa, tengo miedo de la policía, tengo miedo del ejército, tengo miedo de la armada, tengo miedo del cura, tengo miedo del alcalde, tengo miedo de la fiscalía, tengo miedo de los jueces, tengo miedo del concejal, tengo miedo de los senadores y senadoras, tengo miedo de la procuraduría, tengo miedo de las y los congresistas, tengo miedo del obispo, tengo miedo de los y las profesoras, tengo miedo de la educación, tengo miedo del ministro de salud, tengo miedo de las vacunas, tengo miedo de la alimentación, tengo miedo de las comidas rápidas, tengo miedo de los médicos, tengo miedo de los hospitales, tengo miedo del agua que llega a casa, tengo miedo de los ladrones, tengo miedo de las pandillas, tengo miedo de las multinacionales, tengo miedo de los grupos al margen de la ley, tengo miedo de la banca, tengo miedo de los préstamos, tengo miedo de la migración, tengo miedo de la injusticia, tengo miedo de los sicarios, tengo miedo del desempleo, tengo miedo de la falta de oportunidades, tengo miedo del celular, tengo miedo de las cámaras, tengo miedo de internet, tengo miedo de los partidos políticos, tengo miedo del sistema capitalista, tengo miedo del sistema de salud, tengo miedo de las campañas presidenciables, tengo miedo de las elecciones, tengo miedo del sistema electoral, tengo miedo de la iglesia, tengo miedo de las masacres, tengo miedo de los paramilitares, tengo miedo de los falsos positivos, tengo miedo de los encapuchados, tengo miedo de las patrullas, tengo miedo de las leyes, tengo miedo del código de policía, tengo miedo del estatuto antiterrorista, tengo miedo de los violadores, tengo miedo de los y las corruptas, tengo miedo de la gente armada, tengo miedo de los fungicidas, tengo miedo de la agroindustria, tengo miedo del INVIMA, tengo miedo del Ministerio de Justicia, tengo miedo del Ministerio de Trabajo, tengo miedo del Ministerio de Educación, tengo miedo del Plan Decenal de Cultura, tengo miedo del COMPES, tengo miedo del presupuesto de la nación, tengo miedo de los dineros de las campañas, tengo miedo de las petroleras, tengo miedo de las políticas norteamericanas, tengo miedo de la explotación minera, tengo miedo de las rebajas y los puntos, tengo miedo del dólar, tengo miedo del euro, tengo miedo del G8, tengo miedo de los bonos de carbón, tengo miedo de la contaminación, tengo miedo de las grandes industrias, tengo miedo de la comida transgénica, tengo miedo de los noticieros, tengo miedo de la prensa, tengo miedo de las encuestas, tengo miedo de la registraduría, tengo miedo de la Constitución, tengo miedo de la democracia, tengo miedo de la dictadura, tengo miedo de los imperios, tengo miedo del nuevo orden mundial, tengo miedo de la ONU, tengo miedo de la guerra, tengo miedo del ministro del Interior, tengo miedo de los vecinos, tengo miedo de los comandantes metropolitanos, tengo miedo de los gobernadores, tengo miedo del estatuto de seguridad, tengo miedo de las empresas de armas, tengo miedo de las embotelladoras de agua, tengo miedo de los protocolos de todas las entidades, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo por mi vida, tengo miedo por ti, tengo miedo de mí, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo.